nie wiem czy dokładnie pokażę palcem, ale ta najwyższa góra z tyłu to Zugspitze, czyli z drugiej strony Garmisch-Partenkirchen i Niemcy. A teraz jeżeli popatrzymy tam z tyłu góra Wildkogel, ponad 3700 metrów, najwyższa góra Tyrolu. W tamtym kierunku Tyrol południowy, czyli słoneczna Italia, ale słoneczną Italię to my tutaj mamy, a delikatnie jeszcze w prawo Szwajcaria. Także 4 kraje dookoła: Niemcy, Austria, Włochy i Szwajcaria. Takie widoki są z Servaus Visladis. Cześć, witam Was w drugim dniu wyjazdu narciarskiego do Servaus Visladis. Pogoda dzisiaj, jak widziałem na kamerach, się bardzo poprawiła. U góry świeci piękne słońce, tutaj jeszcze w dolince są chmurki, ale też w ciągu dnia ma przejść. Jak widzicie, idę na narty, mam tylko kask, Zosia też ma tylko kask. Natomiast narty, kije, buty, wszystko mamy w wypożyczalni. To jest zaleta tutaj przyjazdu do Servaus i korzystania z wypożyczalni. Oczywiście można też przywieźć własne narty, własny sprzęt cały i zostawić tam w miejscu, w przechowalni czy w ski depot. Ile to kosztuje, jakie są ceny wypożyczenia, jakie są ceny przechowywania, to jeszcze Wam powiem. A na razie zmykam, tak jak wiecie, do metra. A do stacji mam 50 metrów. 6 minut do metra, więc jej. Tak, tutaj przy każdej stacji metra są wyświetlacze, na których jest napisane dokładnie ile mamy czasu do przyjazdu metra, więc to jest taka fajna informacja, nie trzeba ganiać. Ewentualnie jak widzimy, że ten... O! Także można sobie rozplanować dojście. Jeżeli ten czas jest krótki, to faktycznie trzeba trochę przyspieszyć tempa, ale w każdym innym wypadku jest to, w każdym bądź razie jest to bardzo wygodna opcja. Żeby nie było nudno, to można jeszcze się krzywymi lustrami pobawić. Jesteśmy już w przechowalni, ja muszę poszukać tylko zawieszek z numerami naszych butów. Odbieram buty, zamieniamy, idziemy po narty i uciekamy na górę.
Udało mi się uciec z tej mgły, z tych chmur. Jestem teraz na górce, która się nazywa Plasneng Ban, trudna nazwa, 2300 metrów, troszeczkę wyżej. Natomiast moim celem jest teraz tamta górka z tyłu, Mosner Kampf, ponad 2800 metrów, dokładnie chyba 2823 metry i jest to najwyższe miejsce, na jakie można dojechać tutaj kolejkami w regionie Serfaus-Vis-Ladis. Po drodze mamy dwie takie warianty, dwie czarne trasy, tutaj w tą dolinkę, w tą mgłę, lub tutaj czerwoną i zaraz odbicie w prawo też. Musimy dojechać do tych dwóch krzeseł, które tam z tyłu widzicie, zjechać w następną dolinę i już możemy wyjechać na Mostem Kampf. Także zapraszam Was na trasy. Jesteśmy teraz przy gondoli Pezitban, a tędy wyjedziemy na 2748 metrów i tutaj małe sprostowanie. Pomyliłem się na górze, pokazując Wam górkę. To nie jest Mosner Kampf, który pokazywałem, to jeszcze górka wcześniej. Mosner Kampf jest ponad 2800 metrów i jest kawałek dalej. Także za chwilę tam dojedziemy. Wyjechałem już na górę gondolą Pezitban. Jestem na wysokości 2748 metrów i tutaj takie informacje. Mosner Kampf, o którym Wam mówiłem, 2800 bodajże 23 metry, jest dokładnie tam. A tu jest górka, jedna z najwyższych w regionie, Hexenkampf. 3030 parę metrów. Mogę się mylić o plus minus kilka metrów. I tutaj macie widok na Szwajcarię, południowy Tyrol, czyli Włochy. Nie wiem, czy dokładnie palcem teraz pokazuję, ale mniej więcej tam widać Altler, najwyższy szczyt południowego Tyrolu, ponad 3900 metrów. Nie te górki tutaj, które tak się wydają wyższe, natomiast tam z tyłu, skąpanych w chmurach, najwyższy szczyt południowego Tyrolu, Altler, a za nim Zolda, przed nim Nauders, a w prawo, gdybyśmy pojechali, to pojedziemy w kierunku Bormio, Passo Stelvio i dalej w kierunku Lombardii. A z tyłu za tymi górkami Trentino, gdzieś tam daleko będą Dolomity. Pokażę Wam też stronę północną tutejszej górki. Mamy tutaj trasę z czarną 143. Fantastyczna lufa. Wiele osób nagrywa, zrobi tutaj sobie zdjęcia, bo naprawdę jest co jechać. Trasa jest fajna, bo teraz jest oświetlona, natomiast ta ekspozycja słoneczna nie jest tak mocna, więc warunki tutaj są, z tego co widzę, bardzo dobre. I oczywiście są tu fajne tereny, żeby wyskoczyć poza trasę. Myślę, że nawet teraz o tej porze, mimo tego słońca, warunki poza trasami też będą fajne. Sam parę lat temu miałem okazję zjeżdżać z tej strony i z tej strony. Tutaj z przewodnikiem austriackim było bosko, śniegu było po pas, więc była zabawa naprawdę przednia. Jestem w regionie Mosner.
A tutaj na dole macie taką bardzo fajną, bardzo gorąco Wam polecam restaurację Masner Hütte, a w dole krzesło, które wyjeżdża na Masner Kopf. Wczoraj o tej porze było tutaj totalnie pusto, ale pogoda swoje robi. Widać, ludzie wyszli z hoteli, zrezygnowali ze spa, z basenów i wybrali się na narty. Bardzo dobrze. Bardzo fajna sprawa, bo też o tym chciałbym Wam powiedzieć, że w bardzo wielu miejscach, takich tutaj powiedzmy przesiadkowych, są fragmenty map. Nie cała mapa, tylko fragmenty map, żeby było wiadomo, w którym kierunku możemy pojechać, skąd przyjechaliśmy. Dokładnie jest oznaczone co i jak. Trzeba przyznać, że tutaj jest to zrobione perfekcyjnie. Taka bramka donikąd. Stąd można zobaczyć Szwajcarię, Włochy, Austrię i Niemcy. Także sporo tutaj widać. A jeszcze taka ciekawostka dla Was. Mniej więcej tam jest miejscowość Ze. A gdyby przerzucić stąd jeszcze, z tego co się dowiedziałem, 4 krzesła, tylko 4 krzesła, to można by było się połączyć z Zamnau, a dokładnie z regionem Ischgl-Zamnau. I wtedy by powstał niesamowicie wielki region narciarski. Natomiast ani Ischgl, ani Surfhaus Swiss nie są tym zainteresowane. Po prostu inna jest charakterystyka, inny jest klient, który przyjeżdża do tych ośrodków narciarskich. Do Ischgl przyjeżdżają osoby, które chcą oczywiście pojeździć na nartach, ale też dobrze się pobawić, skorzystać z après-ski. Do Zamnau przyjeżdża się na wczasy rodzinne z dziećmi. Podchodząc tutaj zastanawiałem się, czy to jest coś, nie wiem, uszkodzonego, zdemontowanego, a patrzcie, jaki patent wymyślili ciekawy, żeby można było sobie zrobić selfie niekoniecznie z odległości ręki. Można włożyć telefon i zrobić zdjęcie w tamtą stronę. Fajny patent, nie? Proste. Z regionu Masner powoli przesuwam się w kierunku miejscowości Surfhaus, dokładnie w region Komperdel. To tam, gdzie wyjeżdża się gondolą, dokładnie z Surfhaus. Potem spróbujemy zrobić jedną rzecz, wymienić narty w wypożyczalni nie na dole, tylko w górach. To jest taka zaleta tutejszych wypożyczalni, że można wziąć sobie w miejscowości narty, a jeżeli warunki się zmieniają, czy nam coś się nie podoba, to idziemy gdzieś przy górnej stacji gondoli, jest wypożyczalnia i tam można zamienić. Także spróbujemy, zobaczymy jak to działa. A teraz co? No jadę dalej, korzystam z tych pięknych warunków. Jesteśmy w wypożyczalni, tylko tym razem przy górnej stacji gondoli. Zobaczymy, jak wygląda kwestia wymiany. O, tutaj pan proponuje jako Montaj narty Kestle. Myślę, że to jest dobry wybór. Tak jak widzicie, nie było z tym kompletnie problemu. Pan wymienił narty. Było trochę grymaszenia z naszej strony, ale
najpierw zaproponował nam Kastle. Stwierdziliśmy, że weźmiemy Super Shape'y, Heada, no i czemu nie. Także bardzo dobrze wszystko wyszło. Kilka informacji na temat cen. Jak widzieliście, Zośka ostro tutaj pomyka w szkółce narciarskiej z austriacką instruktorską i z innymi dziećmi. Jest to szkolenie grupowe. I teraz ile to kosztuje? Więc dzień takiego szkolenia to jest 77 euro za 4 godziny. 2 godziny do lunchu i 2 godziny po lunchu. Jeżeli byście chcieli takie wykupić szkolenie na 6 dni, czyli przyjeżdżacie tutaj na cały tydzień i dziecko przez cały tydzień jeździ pod opieką instruktora, to kosztuje to 305 euro. Nie ma w tym lunchu. Za lunch trzeba zapłacić 16,80 za każdy posiłek. Wtedy macie cały dzień tak naprawdę z głowy dziecko, bo przyprowadzacie tutaj na 10:30, odbieracie o 15:30 na dole przy dolnej stacji gondoli. Przy okazji, będąc tutaj na Komperdel, pokażę Wam, jak wygląda zaplecze dla dzieci. Jeżeli dzieci oddacie pod opiekę instruktorów tutejszych do szkółki narciarskiej, to tutaj przychodzą na odpoczynek i na lunch. Zobaczcie, jak to wygląda. Te zielone punkty, które widzicie na ziemi namalowane na dywanie, to oznaczenie, jak trafić do toalety dla dziecka. Cześć! Patrzcie, jak tutaj wszystko jest zorganizowane. Są gry dla dzieci, oczywiście elektronika goszcząca wszędzie. Patrzcie, jak jest wszystko zrobione. Zaraz tu przyjdę, poczekaj. No i w takich warunkach dzieci odpoczywają, jedzą coś, jak widzicie, mogą pić do woli, jeżeli jest tak ciepło jak dzisiaj. Dystrybutory z różnymi napojami, pewnie Coca-Cola króluje, chociaż nie wiem, czy jest dostępna. Zośka akurat kończy swój lunch na dole, tam gdzie Wam pokazywałem miejsce dla dzieci, gdzie odpoczywają. Natomiast ja wyjechałem schodami ruchomymi piętro wyżej i tutaj Wam pokażę, jak wyglądają ceny i co można zjeść w Panorama Restaurant. Może zaczniemy od napojów. Za sok, za małą szklankę soku zapłacimy 3,70, duża szklanka 5,10. Herbata 2,90, GRT 4,60. Słynny Kaiserschmarren przyjdzie nam zapłacić dychę. Za Apfelstrudel 5 i spaghetti. Spaghetti kosztuje spaghetti bolognese 9,90, czyli powiedzmy dychę. O, jest Wiener Schnitzel, mniejsza lub większa porcja, 8,30 lub 12,50 wygląda. O, wszyscy mili i uprzejmi. Tyroler Grizzly, wygląda to mniej więcej tak. Pożywne to typowe jedzenie tutaj z regionów alpejskich, z Tyrolu. A Tyroler Grizzly kosztuje 11 euro. Można sobie wziąć wino, napoje mniej wyskokowe, bardziej wyskokowe. Popatrzcie się. Prosecco 8,40 malutkie, co tu jest? Jakiś Chardonnay, winko 19,20. Jakby ktoś miał ochotę na stoku wypić sobie piwa. Tutaj piwa 4,30, 4,20, powiedzmy koło 4 euro. Myślę, że to tyle. No to także mniej więcej, żeby Wam zobrazować, jakie są ceny, jakie są koszty tutaj jedzenia w Surf House Swiss. One są mniej więcej zbliżone we wszystkich restauracjach. Jak zwrócicie uwagę, wszystko przygotowane, czy większość posiłku przygotowywana jest na miejscu, czyli kotlety nie leżą w tłuszczu i nie moczą się, tylko są smażone na bieżąco, kiełbasy tak samo, proszę, jedynie powiedzmy pasty, czy tego typu dania są już wcześniej troszeczkę przygotowane, frytki świeżo przygotowane do wydawania, tego schodzi dosyć dużo, więc to jest ważna rzecz, że będziemy jeść
chrupiący kotlet, a nie taki delikatnie rzecz biorąc przesączony tłuszczem. To tyle wycieczki po restauracji Panorama. Ubieramy się, jedziemy dalej w kierunku FIS, zobaczyć co tam słychać. Powder Nose. Trasa Skiruta tutaj oficjalnie oznaczona. Z tamtej strony możemy sobie sprawdzić nasze nadajniki. Jest też informacja o zagrożeniu lawinowym. Dzisiaj jest lawinowa 2. Sprawdzamy wszystko i tutaj wjeżdżamy. Trasa jest oznaczona tyczkami, więc jest w miarę bezpiecznie. Mamy informacje o tym, jakie jest zagrożenie lawinowe, więc wszystko jest przygotowane dla tych, którzy nie lubią jeździć na trasach, lubią sobie wyjechać poza trasy. Tutaj oficjalnie można. Takich tras jest tutaj dużo więcej. Mapa tras freeridowych znajduje się przy... Tutaj kawałek. Tam widzieliście kawałek dalej. Są informacje, gdzie możemy oficjalnie jeździć, gdzie to jest dozwolone, gdzie są trasy sprawdzone, gdzie ewentualnie przy dużym zagrożeniu, większym zagrożeniu lawinowym są odstrzelone nasypy śnieżne, więc wszystko jest jak najbardziej bezpieczne. Oczywiście freeride nigdy nie jest całkowicie bezpieczny, dlatego trzeba się zabezpieczać odpowiednio, mieć detektory lawinowe, trzeba mieć plecaki odpowiednie z airbagiem, ale to dla tych, co jeżdżą, to już, że tak powiem, oni wiedzą. O tym nie będę teraz opowiadał. W każdym razie tutaj w Serfał SFIS Ladis jest dużo takich tras. Wszystkie są bardzo dobrze oznaczone, zabezpieczone i można też sprawdzić, jakie są warunki na dzień dzisiejszy i czy dana trasa jest dopuszczona do zjazdów. Ale mnie korci. Ale muszę jechać normalnie. Teraz według informacji, jakie znalazłem na stronie Serfał SFIS Ladis, jest tutaj ponad 200 km tras narciarskich, natomiast to są kilometry liczone według linii zjazdu narciarza, czyli nie w linii prostej. W linii prostej jest tych tras około 165 km, więc taka to jest różnica. Teraz kilka słów na temat cen skipasów w Serfał SFIS Ladis. Więc jeżeli chodzi o skipas w sezonie, zapłacimy za taki skipas 248 euro w wysokim sezonie. I to jest z kartą gościa, czyli jeżeli będziemy spać w którejś z miejscowości, czyli w Serfał SFIS Ladis, w którejś z miejscowości, natomiast gdybyśmy spali gdzieś, nie wiem, w Dolinie, gdzieś dalej, no to ten skipas niestety drożeje prawie o 50 euro, więc taka jest różnica w cenie. Natomiast warto tu jeszcze dodać jedną rzecz, że jeżeli byście tutaj chcieli przyjechać w takim sezonie niższym, w grudniu na przykład, do 21 grudnia, od rozpoczęcia sezonu, który następuje gdzieś koło 7 grudnia, zapłacicie za skipas 252 euro. Za skipas oczywiście 6-dniowy. Dzieci płacą odpowiednio taniej, są też zniżki dla młodzieży i seniorów, natomiast dzieci do lat 6, czyli aktualnie rocznik 2013, jeździ bezpłatnie. W Serfas też należy zwrócić na to uwagę, jeżeli będziecie się tutaj wybierać, planować wyjazd, należy też zwrócić na to uwagę, że w cenniku są tak zwane specjalne tygodnie i tydzień świąteczny, czyli to jest tydzień poprzedzający oficjalnie święta wielkanocne i ceny też są wtedy dużo niższe. Ja tutaj się posilę ściągawką, więc za skipas dla osoby dorosłej 6-dniowy w tych Special Weeks, w tygodniach specjalnych zapłacicie 192 euro, natomiast za ten skipas Easter Week zapłacicie 204 euro, więc tutaj jest oszczędność, powiedzmy sobie, gdzieś około 40 euro na skipasie. Oczywiście dokładne ceny skipasów w regionie Serfał SFIS Ladis znajdziecie na skionline.pl. Link zamieszczam poniżej w opisie do tego filmu, więc tam możecie sobie dokładnie sprawdzić, jeżeli byście byli zainteresowani, jakie są ceny. Direttissima 70%, najstromsza trasa w regionie Serfał SFIS Ladis. Obok niej wyznaczona jest Skiruta, czyli jazda
puchu, czy poza ubitymi trasami, poza przygotowanym stokiem, Skiruta Kamikadze. Jeżeli ktoś by chciał, to zapraszam, patrząc z waszej strony w prawo i tam są te dwie lufy. Crystal Cube. Tutaj możecie wynająć sobie to fantastyczne miejsce, aby zjeść tutaj śniadanie, lunch, kolację lub ożenić się albo wyjść za mąż, w zależności od płci. Crystal Cube to jedna z wielu atrakcji, jakie zlokalizowane są przy stokach w Surfhouse Fisladis. Ten sześcian, który tu jest położony, można, tak jak wcześniej powiedziałem, wynająć, ale gdyby ktoś nie chciał wydawać pieniędzy, to proszę bardzo, można sobie wejść na platformę widokową, zrobić fantastyczne zdjęcia i też sprawdzić, jakie szczyty okoliczne widać dookoła. Gdybyście sobie chcieli ten sześcianik wynająć na prywatną imprezę dla kilku osób, to tutaj posilę się cennikiem, powiem wam dokładnie, ile to kosztuje. Więc tak, Sunset Dinner, czyli obiad o zachodzie słońca, kosztuje 108 euro od osoby. Tanio nie jest. Jeżeli byście chcieli tutaj sobie zjeść lunch, to kosztuje on 83 euro od osoby. Jeżeli byście chcieli zjeść śniadanie, to uszczupli to wasz portfel o 62 euro za osobę dorosłą. Dzieci mają taniej, dokładnie 37 euro. Wybór zależy do was, ale jedzenie w takim miejscu raz przynajmniej w trakcie wyjazdów narciarskich myślę, że warto. Adventure Park. Wspaniałe miejsce na gry i zabawy rodzinne z jeziorem oznaczonym numerem 7 w środku, które w zimie jest zamarznięte, natomiast w lecie można w nim się kąpać, jest to dozwolone. My z Zosią zaplanowaliśmy jeszcze na koniec naszego wyjazdu ciekawą niespodziankę dla niej. Zobaczymy, czy się ucieszy. Za przejazd tym torem saneczkowym trzeba zapłacić 3,90 od osoby dorosłej, a 2,90 płacą dzieci młodsze, natomiast za 4 przejazdy 14,70, a dzieci 11 euro. Także bilety mamy już zakupione i zaraz wsiadamy. Buty odebrane. Jak widzieliście, wszystko tutaj w tej wypożyczalni i w tym depozycie przebiega bardzo, bardzo sprawnie. Naprawdę duży plus i myślę, że u nas też w tych dużych ośrodkach narciarskich w Szczyrku na przykład też tak to powinno funkcjonować. Tak, żeby wychodzić na narty bez nart, bez butów,
żeby można było skorzystać, nie wiem, z apreski później, żeby na spokojnie wrócić do pensjonatu, hotelu, miejsca zakwaterowania. Region narciarski Serfaus Swiss Ladis, krótkie podsumowanie tego mojego całego wyjazdu tutaj. 2,5-dniowego miał być jeszcze jeden dzień, no ale z powodów, o których już wiecie, niestety nie udało się. Jeden dzień troszeczkę nam uciekł, to właściwie połowa jego dnia. To była moja druga wizyta w tym regionie i mam nadzieję, że nie ostatnia. Bardzo chętnie tutaj przyjadę. Nie wiem, być może w przyszłym sezonie, być może za kilka sezonów. Co mogę stwierdzić? Pewnie osoby, które były tutaj, też się ze mną zgodzą, że jest to absolutny top. I takie wrażenie miałem po pierwszym pobycie tutaj. Uważam, że jest to region narciarski, który zasługuje na tak zwane 5 gwiazdek, jeżeli chodzi o cenę terenów narciarskich, ośrodków narciarskich w Alpach. Wszystko jest tutaj przemyślane. Pieniądze, które tutaj są zarabiane przez firmy stąd, przez hotele, przez koleje linowe, inwestowane są w nową infrastrukturę, w nowoczesną infrastrukturę. Tak jak już w tych vlogach z Serfaus mówiłem, wymienione zostanie metro w tym roku. Co prawda są tu 4 stacje, ale naprawdę usprawniają życie. A przede wszystkim w samym Serfaus jest życie bez samochodów. Można spokojnie sobie przejść do swojego hotelu w wygodnych butach, bo są też wypożyczalnie i depozyty, z których, tak jak widzieliście, ja też skorzystałem. Jest to naprawdę wygodna forma, kiedy nie trzeba z nartami, butami dreptać przez całe miasto, nie trzeba korzystać z jakiegoś dodatkowego transportu, tylko można z buta przejść do swojego hotelu czy pensjonatu. Jak mogliście się przekonać, Serfaus Swiss Ladis nastawiony jest typowo na wypoczynek rodzinny, to znaczy taką mają swoją politykę. Oczywiście dla osób, które tutaj przyjadą bez dzieci, jest też co robić. Są fantastyczne atrakcje poza trasami, bo jeżeli chodzi o trasy narciarskie, tereny narciarskie są po prostu genialne, ale jeżeli chodzi o wypoczynek rodzinny, wszystko jest bardzo, bardzo dobrze przystosowane do takiego wypoczynku. Dzieci czują się tutaj naprawdę jak ryby w wodzie. I nie chodzi to tylko o szkółkę, do której uczęszczała Zośka, ale także o infrastrukturę dookoła. To, że wejścia dla dzieci są zrobione odpowiednie, to, że są specjalne restauracje dla dzieci, specjalne wejścia do kolei na dole, to, że obsługa pomaga we wsiadaniu, żeby to wsiadanie było sprawniejsze. Widzieliście na przykład na filmie, jakie są ciekawe bramki. Jest sygnalizacja nawet świetna do tego, żeby ten ruch był bardzo płynny i szybki. To nieczęsto się zdarza, nawet w ośrodkach porównywalnych do Serfaus Swiss Ladis. Za mną panorama Serfaus, aż ciężko mi wyjeżdżać i opuszczać, bo popatrzcie się, warunki są genialne. U góry na trasach jest ponad 2 metry śniegu, a na stokach północnych jeszcze ten śnieg jest nieroztopiony, jest naprawdę bardzo, bardzo twardy i kapitalnie się dzisiaj jeździło. Niestety muszę już wracać do Polski. Serdecznie Wam polecam Serfaus Swiss Ladis. Jeżeli będziecie tutaj jechać, macie do dyspozycji 3 miejscowości. Serfaus oczywiście jest tą miejscowością wiodącą. Macie też Fis, macie też Ladis, gdzie ceny będą troszeczkę niższe. To wszystko w kolejnym moim vlogu. Zapraszam na następne. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Im będzie nas więcej, tym będzie weselek. Na razie, trzymajcie się, pa!